Bâdâ na'-kana' ngèco' pao, paona tatangghâ. Teppa' ngèco' pao, ètemmo bi' sè andi' bhungana pao. "He, Cong, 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 Cong! Toron! Mon ta' toron, kabâlâ keppa'na ko' bâ'na." Ajâwâb na'-kana', "Kabâlâ keppa', Pa', bâdâ nèng kettasan bârâ', yâ." Jhung tèngghiyân polè eppa'na sè ngèco' pao. Orèng bânnya' pèssè bânnè jhân senneng. Kadhâng orèng bânnya' pèssè jhân posang, ko'. Mon ta' andi' pèssè, ta' kèra posang. Ghu-lagghu jâgâ tèdung langsung, aktivitas rutin, ngosot to'ot. Mon ta' andi' pèssè. Hah? Bân-abân ngosot to'ot, lem-malem ngosot binè. Sakejjhâ', bâdâ orèng akabin, ghun samalem pas lagghuna atellak. Lha nèka bânnè can. Kancana kaulâ dhibi' nèka. Kaulâ andi' kanca sabbhân akuliyah nèng Kanada abhâreng bân kaulâ, kaka' kellassa kaulâ. Nèng Kanada ghi' ta' akabin, molè dhâri Kanada akabin, samalem akabin kalagghuwânna ètellak. Anapa ma' ètellak? Ca'an sè binè' nèka tidak jujur dalam kehidupan. Coba bayangkan. Lho, samalem. Kaulâ bân ajunan sadhâjâ, tamaso' Ananda Faik nèka, cè' terrona sopajâ sadhâjâ nèka nèng dhunnya èpasamporna, nèng akhèrat èpasamporna. Bârâmma malè samporna? Tidak ada jalan yang lebih mudah dan tidak ada jalan yang lebih bagus untuk ditiru kecuali lalampana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana Kacong Faik bân Jepping Nuri nèka kodhu noro' Kanjeng Nabi. Bagaimana Kanjeng Nabi, keluarganya Kanjeng Nabi. Anapa manabi orèng akabin, du'ana orèng akabin salah satunya, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Rasulillah Muhammad wa Khadijah Al-Kubra," misalnya, atau "wa jami' azwajihi." Kenapa kok kemudian ada doa, "Ya Allah, malar moghâ pangantan sè kaduwâ sareng ajunan èpatetteppa ikatan cinta akadhi junan towan matettep ikatan cinta antara Kanjeng Nabi bân Khadijah"? Anapa sabâb? Karena memang Kanjeng Nabi nèka sareng rajina sadhâjâ ka'dinto punya pondasi yang kuat. Apa pondasinya? Adalah pondasi iman dâ' ka Allah. Manossa mon la iman dâ' ka Allah, insyaallah keluargana nyaman. Tapè manossa mon la ta' andi' iman, ghâridhu malolo. Ghâridhu malolo. Sè èpèkkèr bân arè pèra' pèssè malolo. Jhân posang. Orèng bânnya' pèssè bânnè jhân senneng. Kadhâng orèng bânnya' pèssè jhân posang, ko'. Mon ta' andi' pèssè, ta' kèra posang. Ghu-lagghu jâgâ tèdung langsung, aktivitas rutin, ngosot to'ot. Mon ta' andi' pèssè. Hah? Bân-abân ngosot to'ot, lem-malem ngosot binè. Kalagghuwânna ngosot to'ot polè. Coba orèng sè nyarè pèssè malolo, ta' èdhing kabhâr sampèyan. Nèng Sorbhâjâ bân Jakarta, makkè la omor 75, ta' enga' ka kobhurân, enga' ka pabrik malolo, enga' ka tempat lako malolo, abhâjâng ta' abhâjâng, ghâridhu pèkkèrra. Nyamana nènga' sampèyan nèka. Makè ta' patè bânnya' pèssè otabâ ta' andi' pèssè, bahkan andi' otang, nyaman nèka ju'-toju' sodek. Ta' ècapo' asam urat. Nyaman, korang abâsaghin mon ghellâ' patoju' cè' sodegghâ. Berarti sampèyan nèka mapan nèka. Dinah makè ta' andi' pèssè, sè penting bârâs. Bâ kaulâ bâri' nolès nèng status Facebook, kaulâ nolès nèng status WA dân kaulâ, bâdâ orèng andi' bank. Nèka kapalana bank nèng Portugis, nyamana Antonio Vero. Lha nèka, Pa', kaya. Matè capo' coronavirus. Ana'na pas nolès, bârâmma ca'na ana'na? "Kaulâ sakeluarga nèka orèng kaya, pèssè bi-talebbi. Bapa' kaulâ ternyata matè. Matèna bânnè polana kakorangan pèssè, matèna polana kakorangan angèn." Padahal angèn gratis. Anyabâ kaulâ bân ajunan, mangkana poko' anyabâ kaulâ bân ajunan sokkorè, wuh, mon bânnè nekkem pèssè, adâ' alhamdulillana. Ècapo' sampèyan nèka, korang ècapo' corona, corona nèka kan mon nyapo', mon marè, nyothok nèka ka paru-paru, pas ta' bisa anyabâ. Angèn sè gratis ta' bisa maso'. Matè, Pa'. Jhâ' orèng matè nèka penyebabnya sangghuna sèttong, Pa'. Penyebabnya orèng matè nèka kaloppaèn sè anyabâ'â. Mon panyakèt laèn, ko panyakèt ghâruwa ghun bârâ' carana Pangèran ghâruwa. Èkèkè olar labu ghuru can carètana pèra'. Aslina orèng matè nèka polana kaloppaèn sè anya. Mangkana sampèyan makè rajâ musibana, kaulâ masènga sèttong pèra', jhâ' kaloppaèn anyabâ, pagghun odi' sampèyan. Pagghun odi'. Pon. Abâli polè sè ghellâ'. Bayangkan mereka yang melupakan iman, melupakan Allah. Malemma kaulâ neng pondhuk Alif Lam Mim pangajiân. Pangajiân ka santrè-santrè. Kaulâ bicara tentang maqasidul Qur'an. Maqasidul Qur'an, tujuan-tujuan Al-Qur'an. Sèttong, menurut Imam Al-Ghazali dalam kitab Jawahirul Qur'an. Nomor dua, menurut Asy-Syatibi dalam Muwafaqat. Nomor tello', menurut Badi'uz Zaman Said Nursi dalam kitab Tafsir An-Nur. Menurut, napa nyamana, Muhammad Abduh dalam Tafsir Amanah Al-Manar. Menurut polè, sèra polè tongna ghurâng. Muhammad Tahir Ibnu Asyur dalam kitab Tafsir At-Tahrir wa Tanwir. Semuanya sepakat, sadhâjâna sepakat bahwa satu yang pasti sè kodhu èkaandi' bi' kaulâ bân ajunan, at-tauhid atau al-ilahiyah atau al-wahdaniyah, abâ' kodhu ka Pangèran pacekka'. Maka kalau orang melakukan ini, pasti orang itu bahagia. Nèka can kitab, kaulâ setuju. Kèng ten manossa mangkèn nèka. Banyak yang kemudian sè cèthagghâ nèka èpatèngghi ghâllu. Cèthak nèka sabâ' nèng adâ'. Iyâ, mon ta' andi' pèssè, pagghun lèlor kana' èko. Mon ta' andi' pèssè, pagghun lèlor kana'. Mon andi' pèssè kana', bèrès mon andi' pèssè. Nyaman bisa mellè apa bhâi. Orèng mellè napa bhâi ghâruwa, kadhâng napa nyamana, jhân sossa ko. Ta' èdhing kabhâr sampèyan bâdâ orèng soghi, dhâri soghina di-budina posang, dâ' remma carètana engko' rè malè bisa, malè tang dhunnya rè malè ta' èlang. Di-budina ngobu sapa? Tang èdhâ tèdung lem-malem kan? Ngobu patè' pa'-empa', ngobu macan sèttong. Abang rasa aman, ternyata patè'na akèkèt bân macan, matè kabbhi. Tang èdhâ tèdung polè. Di-budina ngobu hansip kaennem. Hansip kaduwâ' nèng adâ', kaduwâ' nèng budi, èttong èbâng nèng kanan kiri. Pagghun ta' ngèdhâ tèdung. Ètanya'aghi tatangghâna, bi' tatangghâna, "Mè' ma' ta' ngèdhâ tèdung, kan la bâdâ sè ajâgâ hansip." "Iyâ engko' ajâgâ hansip, tako' mè' ta' tèdung èko." Coba bayangkan, posang polè. Hah? Coba mon nènga sampèyan, apa polè ta' andi' pan-apan. Bâ, napa sè èkatakowa? Tambu kunci ten kamarra. Ta' orèng mangkèn nèka polana andi' dhunnya. Jhâmanna kol ghi' kana', arowa sè nyamana bengko-bengko dhisa, tadâ' kuncina. Labâng ètotop, bâri' palang. Kadhâng tambu palang, kadhâng sampè' sobbhu abukka'. Adâ' kaèlangan. Samangkèn, bo, makè la kunci kaèlangan. Anapa sabâb? Polana andi' rèng samangkèn. Orèng sè kaèlangan kan orèng sè andi', Pa'. Mon orèng ta' andi' ta' kèra kaèlangan. Sampèyan mon terro ta' kaèlanganna sapè, jhâ' ngobu sapè. Ha, ghellâ', Bu. Mon terro ta' kaèlanganna dâ' motor, jhâ' mellè sepeda motor, nyaman nèka pon. Mon terro ta' kaèlanganna binè. Bu, jhâ' binè, yâ. Binèna pangajhi, malè tao, malè ta' èkala orèng. Sè lakè' ngajhi kèya. Bânnè terro jhâ' binè kana'. Hadirin, sè bâdhân kaulâ molja'aghi, pon. Kita lanjut. Dhâddhi iman ini pokok. Mangkana kaulâ bân ajunan manabi mokka' Al-Qur'an, manabi mokka' hadis, saèstona hadis bân Qur'an èssèna bârâ' dhâduwâ. Nomer sèttong iman, nomer duwâ' amilus shalihat. Manabi disimpulkan sadhâjâ ayat Al-Qur'an, sèttong pagghun amanu, duwâ' amalus shalihat. Coba panjhennengngan bukka'. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Bâtawa orèng sè lècèkaghi aghâma. "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Orèng sè ta' ghenna arabât na'-kana' yatim bân ta' bhâghus ka orèng mèskèn. Nèka amilus shalihat. Tapè dhâggi', marèn ghânèka musallin, orèng sè abhâjâng, sè lalai dalam sabhâjâng. "Alladzina hum fi shalatihim sahun." Apa artinya? Pokokna èssèna Qur'an nèka dhâduwâ'. Amanu, amilus shalihat. Pokok kaulâ bân ajunan teppa' ka Pangèran, bhâghus tèngka ka Pangèran. Nomer duwâ', bhâghus tèngka ka makhlok-makhlokka Allah. aman kaulâ bân ajunan, èpasamporna kaulâ bân ajunan. Oleh karena itu, Ananda Faik bân Ananda Nuri, imanna, Jong, pateppa', Jong. Iman pateppa', Jong. Mon imanna teppa' enten, insyaallah èpanyaman bi' Allah Ta'ala. Èpanyaman bi' Allah Ta'ala. Èpalembu' atèna. Èpasenneng, èpasenneng. Kan kobâsa mon tèrèng senneng, kan? Ta' bânnya' pèssèna. Teppa' sossa la pas salawat enga' ghellâ'. Wah, salawat bhâghus sampèyan. Cocok ka kaulâ salawat panjhennengngan ghellâ' kaulâ. Santun, lembu'. Sapa Hadi ghellâ'? Sapa sè, anu, sè bawa ghellâ'? Nèka sampèyan bin sorban kaulâ. Nèka sorban din kaulâ nèka. Nèka sorban yang saya pakai ke mana-mana nèka. Nèka pon napa' ka Amerika, napa' ka, napa, Australia, napa' ka Selandia Baru nèka. Pon. Kodhu èfoto ghi', anu, kèyan. Èpamaso'a ka surat kabar. Surat kabar Tempo. Tempo-Tempo terbit, Tempo-Tempo tidak terbit. Pon. Èkaniyat bi' kaulâ ghellâ' teppa' salawat, kaulâ pas meneteskan air mata. Dhâddhi èkaniyat bi' kaulâ, èbâghi'in kaulâ. Biyasana saya ngasè sello', sello' ta' kaloppaè ta' èghibâ. Dhâddhi bânnè takdir. Bânnè takdir. Biyasana kaulâ bherri' sello'. Sakennyengnga kaulâ kadhâng sello', kadhâng arloji, kadhâng sarong. Pokokna mon kaulâ teppa' senneng ngajhi nèka, mangkana pas senneng ka kaulâ mangkèn, jhâ' dumoh katondu sampèyan. Sampèyan pokok ta' katondu dhâggi' ollè napa nga' nèka. Hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Pon, kita lanjut. Dhâddhi iman nèka penting. Kaulâ bân ajunan nèka keluarga nèka tamen sè nyamana iman. Tamen, pangajhi, jhâ' nèddhâ rèng kottha. Orèng kottha mangkèn nèka ana'na èpakursus malolo, kursus matematika, fisika. Tapè Qur'an ta' tao ngajhi, masyaallah, eppa'na bân emma'na mon matè, ngèbâ'aghi matematika ka kobhurân. Jhâ' la mahèlap, kana'. Masjid, musholla, tolong kita gerakkan. Kita gerakkan semua. Du'aaghin kèyaè-kèyaè bân para ustad lanjhâng omor. Sampèyan adu'aaghin tokang sèhèr lanjhâng omor. Mangkana tokang sèhèr ta' dhâ' matè. Kaloppaè adu'aaghin kèyaèna. Pon, hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nah, Zubairi, tiru itu Rasulullah. Tiru itu keluarganya Nabi Ibrahim. Yang memang keluarganya Rasulullah bân keluargana Nabi Ibrahim, èdu'aaghin bi' kaulâ bân ajunan è dhâlem salat kaulâ bân ajunan, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim." Keluarga Nabi Muhammad, keluarga Nabi Ibrahim parlo ditiru. Bâdâ polè keluargana Imran. Parlo ètèro. "Innallaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana 'alal 'alamin." È dhâlem surat Ali Imran, keluargana Imran, keluargana Nabi Ibrahim, keluargana Imran, keluargana Rasulullah. Apa ciri-ciri utamanya? Ciri-ciri utamanya, atèna abâli dâ' ka Allah. Pokon ka Allah kabbhi, Pa'. Mon na'-kana' sè neggu' WhatsApp, WhatsApp rowa, arowa kan bâdâ ghâmbhâr rowa, patennang bâdâ Allah, rowa. Bâdâ ghâmbhâr patennang bâdâ Allah. Iyâ bhender jâ. Kèng pas sè ta' bhender ghâruwa, songko'na sè rèng-mèrèng ta' masantai sè mèya roko' ghâruwa. Patennang bâdâ Allah, rowa. Hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ayo, kita lanjut sekarang. Kemudian, bagaimana sifat Rasulullah dengan keluarganya? Rasulullah ta' pernah nyakè'è dâ' ka rajina. Rasulullah mon duka, ka'dinto bânnè nampèlèng, kènga'è. Kabbhi lalakè' sè soka nampèlèng ka lakèna ka binèna, sè mokolan binèna ambuin. Pokoknya jangan dikerasi. Kalau bisa diam, dengan diam itu mudah-mudahan istri berubah. Neng-enneng, mana makè kaulâ bân ajunan kodhu ngoca', ngoca' kalabân oca' sè saè, jhâ' sampè' nyakè'è atè. Bagus mon itu dilakukan. Bâdâ kètab, Pa'. Judulnya kitabnya Asrarut Tanzil. Asrarut Tanzil nèka ètolès sareng Imam Fakhruddin. Imam Fakhruddin nèka acarèta, Sabbhân bâdâ lalakè' akabin bân bâbinè', orèng kona nèka mon akabin kan kadhâng ghi' ta' kennal, kan? Belum pernah bertemu, èpakabin. Mon mangkèn nèka pon kennal kadâ'. Mon rèng kona ta' kennal. Nèka noro' ka rèng kona, ponakana kaulâ. Ana'na Lè' Am bân Lè' Sahawi nèka. Nèka kennal teppa' akad nikah ghâruwa. Ghi' ta' akad nikah ta' temmo, ta' temmo sakalè, ten. Alhamdulillah, nyaman nèka. Jhâ' rèng sè kadhâng kennal kadâ' jhâ' abidhâ rowa sè sal-sal. Kaèna kaulâ bân kaèna sampèyan, kamma jhâ' sabbhân adâ'-adâ' HP, adâ' napa. Pagghun mangkèn nèka tegghu serra'. Bâdâ orèng sè apacaran sampè' 5 taon, dhing la akabin, ollè 2 minggu atellak. Ini nyamanya sè koca' perkawinan zaman now, wa. Pon, kita balik. Imam Fakhruddin acarèta, bâdâ lalakè' akabin bân bâbinè'. Ternyata ketika diakad, teppa' èakad, sè binè' ternyata buta salajâ. Sè binè' buta salajâ. Sejak tahu bahwa sè binè' buta, Imam Fakhruddin akhirnya pura-pura buta. Pas anu, ngoca' Imam Fakhruddin ka sè binè', "Lè', saporana, sèngko' mata ta' bisa nangalè, petteng kabbhi." 20 taon beliau itu pura-pura buta, sampè' sè binè' adhinggal dhunnya. Nalèka sè binè' adhinggal dhunnya, manormal polè. Manormal polè, tatangghâna atanya, "Anapa sampèyan ma' sampè' tama buta du kalajâ?" Èjâwâb, "Ma amaitu, ma amaitu, kaulâ ta' buta. Walakin ta'amaitu, tapè kaulâ tama buta. Likai la tahzan zaujati, binèna kaulâ malè ta' seddhi." Buh, bârâmma hebaddhâ mon lalakè' ajâgâ atèna sè binè'. Ini kan cuma satu contoh kasus. Tapi kodhu dalam keseluruhan. Manusia tidak ada yang punya kelebihan saja, tidak punya kekurangan. Orèng nèka pagghun bâdâ kakoranganna. Èngghi napa èngghi? Sadin raddhinna bâbinè' kento bâu, èngghi napa èngghi? Mangkana sè raddhin, èdingngaghi sè raddhin, jhâ' wat-maghâwat. Wah, enga' jâ nèka ongghuwân. Mon kaulâ, kalau masuk ke tasawuf, ada orang tasawuf mengatakan, "Jhâ' bâng-tatabâng ka binè' raddhin, tabu'un pagghun aèssè kotoran nèko." Pas sapa sè ètabângnga, sè tadâ' kotoranna? Sapa? Bidadari. Arèya neng tasawuf, kèng kaulâ ta' ghilâ ghânèka. Sèngajâ nyakè'è. Tapè sè binè', coba tèndhâ Siti Khadijah jhughân. Dhâddhi nori ajhâr sejarana Siti Khadijah. Siti Khadijah nèko kaulâ mon maca, manabi kaulâ maca sejarana Siti Khadijah, pagghun kaulâ nangès, pagghun mangkèn. Saya terharu. Apa kok terharu? Siti Khadijah, Siti Khadijah, sabellunna adhinggal dhunnya, sabellunna adhinggal dhunnya, beliau nèka mator ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, dhu lakè bhâdhân kaulâ. Dhân kaulâ nyo'ona sapora ka ajunan. Abdhina ka'dinto bânnya' sala ka ajunan. Abdhina ghi' ta' abhâktè ka ajunan." Padahal Siti Khadijah nèka pangabhâktèna ka Kanjeng Nabi top. Awwalla kaya, sampè' èghuna'aghi ajhâng Islam kabbhi. Èghuna'aghi Islam kabbhi. Awwalla kaya, dhi-budhina ta' kaya polè, ta' seddhi. Coba bâbinè' mangkèn, teppa' akabin ollè lakè', lakèna teppa' lakè sè mèskèn. Teppa' akad nikah sala ta' ngèbâ mas kabin, pèra' ngèbâ salebbâr bân èssèna. Hah? Masya Allah, o'-tao'na ollè 5 taon, tana pèttong longkè' èpatempes kabbhi. Pas ngoca', sè anapa nyamana, sè lakè' nyo'on sapora sè binè', bârâmma jân bâbinè' mangkèn? Kaulâ ta' nerrossaghi, ten, tako' mè' bâdâ sè tersinggung. Tapè Siti Khadijah hebat. Napa dhâbuna Siti Khadijah? "Ya Rasulullah, dhu lakè abdhina, abdhina nyo'on sapora ka ajunan. Abdhina dhâddhi bâbinè' rajâ dhusa ka ajunan. Saporaghi abdhina. Nyo'ona sapora." Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Bâ'na ta' andi' dhusa ka sèngko'. Sèngko' senneng ka bâ'na." Coba, luar biasa, kan? Bâbinè' nèka, Bu', nèka kaulâ abâlâ ka sampèyan. Jhâ' la-bâlâ, jhâ' kaulâ malaèn ka sampèyan, ghi. Bâbinè' nèka mon ta' cangkolang ka sè lakè', tengngennèn can kaulâ, sè lakè' bhâkal lebbi loman ka sampèyan. Tapè mon bâbinè' pas lang-cangkolang ka sè lakè', bâh, pèssè sè bâdâ ta' kèra sabâ' neng bengkona, ten. Tako' mè' kala sè binè', pagghun èghibâ, èsabâ' è dâlem salèbâr ka bârâ' ka tèmor. Ongghuwân, coba sè binè' nèka pas paandhâp ka sè lakè', paandhâp ka sè lakè'. Jhâ' nongko', jhâ' nongko' artèna, jhâ' ngongghâi artèna, jhâ' sampè' malebbi tèngghi abâ' ka sè lakè'. Boh, èpakalowar kabbhi pèssèna tanggi, Pa'. Ra èdingngaghi, tangghunku. Sampèyan nèka. Siti Khadijah, bârâmma jhân dhâbuna Siti Khadijah? Èpangajhi ka Nabi, molar Siti Khadijah. Belum berhenti di situ. Siti Khadijah sè soghi, sè kaya, awwala nalèka sèdhâ, terro nyo'ona sesuatu ka Kanjeng Nabi. Siti Khadijah ta' bângal mator dhibi', on-nyo'ona ka rakana ta' bângal mator dhibi'. Anapa sabâb? Tako' mengganggu perasaanna sè lakè'. Kadhi napa? Siti Fatimah èpanggil. "Na', Fatimah, lebbi ghi' Ummi." "Èngghi, Ummi." "Dânna', Na'. Bâdâ ponapa, Ummi?" "Na', sèngko' sè ta' mènta'a ka abâ'na engko' todus, bâ'na, yâ, Na', sè matorraghi." "Ponapa, Mi?" "Arèya engko' katon la matè, jhâ' ghi' ajhâl dâteng, Na'." "Pas anapa, Mi?" "Tolong, Na', yâ. Kabâlâ ka abâ'na, nyo'onnaghi ka abâ'na engko' mon matè, Na'. Tolong sè ngoburraghi engko' ka bâbâ rèya abâ'na, yâ, Na', yâ. Bârâmma sakèra abâ'na sè nyabâ' kalabân astana abâ'na bâ'na ka dâlem kobhur." "Èngghi, Mi." "Nomer duwâ', Na'. Nyo'onnaghi ka abâ'na, Na'. Bârâmma carana abâ'na rè sakèra bisa toron ka kobhurân, sè toron ka kobhurân abâ'na bâ'na dhibi', Na'." Coba, nyo'on nèka bhâi ta' bângal, Pa'. Di-budina, nomer tello', panyo'onan apa? "Na', kabâlâ'aghi ka abâ'na, Na', yâ. Engko' cè' terrona, Na', surban, surban sè èagem abâ'na nalèka narèma wahyu. Surban sè èagem bi' abâ'na nalèka narèma wahyu. Tolong, Na', yâ, moghâ-moghâ abâ'na kasokana èghâbây tang kain kafan, èghâbây tang labun, Na'." Coba, luar biasa. Bu, kaulâ maca nèka nangès, Pa'. Nangès teng kaulâ, Pa'. Apa yang terjadi? Dari kagumnya ahlus sama, dari kagumnya makhluk langit, dari sennengnga Allah Ta'ala, Jibril èpatoron. Jibril èpatoron sareng Allah ngèbâ labun. Dhâbuna Jibril, "Ya Rasulullah, salam dari Allah. Ka'dinto labun, sèttong ajhângnga ajunan, sèttong ajhângnga Siti Khadijah, rajina ajunan, sèttong ajhângnga Ali, Sayyidina Ali, sèttong ajhângnga Fatimah, sèttong ajhângnga Sayyidina Hasan." Atanya Rasulullah, "Boh, Husain ma' ta' èberri'?" "Bhunten, Husain ta' bhuto labun." Dan ternyata Sayyidina Husain meninggal syahid di Bukit Karbala. Dhâddhi la bâdâ kaadâ' jâdiyâ kabon. Insyaallah. Pa', mènta surban, Bu. Sè èpènta ka Kanjeng Nabi, surban. Bâbinè' mangkèn sè matèya sè èpènta napa? Sello' bân ghellâng. Sello' bân ghellâng, mon poko' ghi' ta' matè, Ka'. Mellèyaghi ghâllu, Ka'. Bârâmma, mellè bâk pendhânan, Ka'? Enjâ', Lè'. Bânnè pèra' jâdiyâ sè mellèyaghi engko', Lè', bân Lè'. Bânnè mellèyaghi sakabbhiyânna bi' engko'. Sello', ghellâng, kalong bân samacemma, bân dâ'-beddhâ'ân angghuy, Lè'. Mangajhi nèka, Ka'. Engko' kè-sakè'an kèya, Lè'. Boh, tapè mon sampèyan sakè' ma' kaulâ èdhândhânin, Ka'. Malaèkat dhâggi' dâteng dâ' enna', ngabâs bâ'na raddhin, bâ'na kaadâ' sè èghibâ, Lè'. Wah, atèko. Perrèyan, yâ. Jhâ' ta' mènta ka sè lakè', Bu'. Sènga' Nuri, Nuri, Bing. Jhâ' ta' mènta ka Faik, la dhidhâ nang-tennang. Enjâ', Faik rèrèng bhâghus. Faik ini ndak usah diminta, cukup dengan melihat tetesan air mata dan senyummu, dia tahu apa yang kau mau. Wah, aduh, Faik. Nah, hadirin, lè nèka sè sangat penting ditanamkan, sè kodhu ètamennaghin è dhâlem keluarga kaulâ bân ajunan. Pas mangkèn coba, kaulâ mon acarèta lanjhâng nèka. Tapi kita coba sekarang bongkar ulama-ulama yang ada di Nusantara. Kaulâ bân ajunan manabi bukka' carètana ulama-ulama, semua ulama, semua kiai, coba jenengan cari ceritanya, adalah lahir dari keluarga orang-orang yang baik. Orang baik belum tentu kiai. È Malang, bapa'na tokang bâto. Bapa'na tokang bâto. Ana'na dhâddhi kiai rajâ neng Malang. Kancana kaulâ. Kancana kaulâ. Tokang bâto, Pak. Allah. È Kediri, bâdâ kiai, ana'na tokang tanè. Kèng bapa'na nèka lebur ka kiai, bân bâdâ kiai nyabis pas amator, "Kiai, du'aaghin ana' abdhina sopajâ akadhi ajunan." Ana'na mangkèn dhâddhi kiai. Sampèyan mon jhâ' terro ana' nèka èpadhâddhiyâ orèng sè saè, dhâddhi orèng towa nèka jhâ' man-nyaman tèdung. Adu'a bân malem, jhâ' ngoca'an, "Kaulâ nèka orèng dhisa, Kè. Kaulâ nèka orèng, napa nyamana? Orèng sabâ, Kè. Ana' kaulâ ta' kèra dhâddhi anu, Kè." Jangan! Apa katakan? Allah mon kasokan, "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun." Nèka kaulâ carèta rahasia saongghuna. Sakonè' rahasia. Kèng ten. Nèka Pak Subairi bân Bu Erna nèka jamaah kaulâ. Kaulâ andi' manto, Pak. Manto pertama kaulâ. Manto pertama kaulâ palèng onèng panjhennengngan, bapaknya almarhum. Bapa'na manto kaulâ nèka tokang. È Jepara, tokang. Ana' nèka tapè manto kaulâ nèka, tong, apal Qur'an 30 juz, maca kètab bhâghus. Orèngnga sopan cè' tawadhu. Mangkèn dhâddhi manto kaulâ. Kaulâ dâteng, kaulâ lèbât, langsung manjheng. Kaulâ dâteng lèbât manjheng. Mon kaulâ ju'-toju', ta' bângal lèbât è adâ'na kaulâ, pagghun anu, dhâri ta'dhimma kana' nèka. Bi' kaulâ èkoca' nalèka pon, kan ngajhâr è pondhughâ kaulâ. "Na', bâ'na andi' bhâkal, Cong?" "Bhunten." "Bâ'na èkamanto bi' sèngko'." Nangès, Pak. Molè ka Jepara, abâlâ ka ibu'na. "Ibu, kiai, anu, adhâbu, ca'èpon abdhina èkamantowa." Ibu nangès, bârâmma ca'na ibu'na, "Ella, Na', bânnè kellas engko' bân bâ'na. Bânnè kellas engko' bân bâ'na. Jhâ' kiai dhibi' ka'dinto sè adhâbu, bân ajhângnga pottrana kiai dhibi', bânnè ajhângnga rèng laèn." Abâlâ kaulâ ngoca' istikharah, Na'. Mon istikharah engko', Na', cocok. Akabin, Pak. Alhamdulillah. Mangkèn neggu' pondhuk. Èpanegghu' pondhuk bi' dhân kaulâ. Sè compo'. Kaulâ ngoca' compo' arèya bâ'na sè neggu', Na'. Saya ndak peduli anaknya tukang, anaknya tani, anaknya dagang, tak peduli. Sè penting rèng towana bhâghus, ana'na bhâghus, kala' manto. Èdingngaghi, Pak. Sampèyan mon ta' asoko celleng pas ta' ètarèma. Asoko celleng rowa sè koca' sapatu. Alako apa? Wih, ma' Pangèran kalako. Andi' mobil, ta' èdhing kabhâr sampèyan. Bâdâ na'-kana' santrè, bâdâ arè ngèpè', napa nyamana ngèpè' kètab. Alamar ètolak bi' ana'na Pak Haji. Alamar ana'na Pak Haji jhâ' teddhin, ètolak. Bâdâ na'-kana' obu'na lanjhâng, sala lanjhâng ngècèt, bân arè lako ghântè dâ' motor. Sè bâri'na Vespa, bâri'na polè Honda, bâri'na polè Yamaha. Alamar, pas ètarèma. Tarèma rè, Bing. Arè bânnya' dâ' motorra, Bing. Dhing la akabin, Pak. Ternyata ghi' bhuru ètemmo. Jhâ' ghânèka bânnè bânnya' dâ' motorra. Eppa'na tokang bengkel, ana'na tokang nyobâ'. Perrèyan. Perrèyan. Jangan tertipu penampilan, ko. Penampilan nèka menipu. Apa polè lèbât Facebook. Èdingngaghi, sè ghi' ta' akabin, jhâ' ngabâs neng Facebook. Facebook rèya, mowa bisa èobâ. Mowa bisa èobâ. Sè mowana tol-tol-tol bisa bersè. Ècapo' Photoshop, ècapo' napa polè, jân? Bâ, Facebook jhâ' ka Pangèran. Orèng la towa bisa èpangodâ polè, Pak. Yèrset pangodâ polè. Kadhâng yèrset, Pak. Bânnya' tertipu nèka. Tertipu. Jhâ' ngabâs jârèya. Mangkana è dâlem Islam, nèka mon alakèya otabâ abinèya èpakon istikharah ghellun, nyo'on pètodhuna Allah, pas istisyarah, arembhâk dâ' ka orèng-orèng sè alim, sè arif, napa nèka saè, napa bhunten, malè nyaman. Atanya ghâllu istikharah, tanya, rembhâk. Mangkèn ten bâ macowet. Nah, adâ' pacowet ongghu. Nah, hadirin, pon abâli polè ka sè ghellâ'. Jadi, kalau kita lihat ulama-ulama yang ada, saya sudah meneliti ulama Nusantara, Kiai Hasyim Asy'ari Jombang. Beliau kenapa kok Kiai Hasyim Asy'ari menjadi jhâjâ hebat? Kiai Asy'ari bân Nyai Asy'ari menjadi orang yang luar biasa bagusnya. Mengapa kemudian Gus Dur bagus, Kiai Wahid Hasyim bagus, Gus Ud bagus, semuanya karena memang orang tuanya bagus. Jombang. Kenapa kemudian anaknya Kiai Wahab Hasbullah bagus sadhâjâna? Kiai Mahrus Ali, pas polè neng Lirboyo, abâjâghin, dhâddhi kabbhi, dhâddhi kabbhi. Mon orèng towana bagus, nèka ghâmpangan kaangghuy dhâddhi orèng bagus. Mangkana partama kalè mon akabina, abâjâghin ghâllu rèng towana. Sabâb menurut teori, nèka teori umum, bânnè teori kètab, teori kampus. Bâdâ penelitian neng Amerika, namanya Harvard Medical School on the Formula of Happiness. Lha nèka èsebbhuttaghi, pangarona orèng towa ka ana' nèka 48 persen. Pangarona rèng towa dâ' ka ana' 48 persen. Coba bâjâghin, ana'na sampèyan pamèsemma, mon ta' noro' eppa'na, noro' emma'na. Mon eppa'na ngalakkak, "Wah, wah, wah, wah," ana'na padâ bhâi, "Ha, ha, ha, ha," Coba emma'na mon aghellâ' pon, ana'na padâ bhâi, padâ. Mon ta' noro' eppa', noro' emma'. Mon noro' tatangghâ, bahaya. Coba. Tung. Abâjâghin, mon rèng towana lako atokaran, ana'na lako akèkètan. Ana' kaulâ nèka palèng tako' sè akèkèta. Anapa? Ta' tao nangalè abana bân ummina akèkèt. Dhâddhi mon neng sakola'an ro bâdâ sè lako akèkèt, kèng eppa'na bân emma'na lako atokaran rowa. Ongghu. Oh, nèka lanjhâng carètana polè nèka, Pak. Nèka asli. Boh, nèka maso' nèka teori psikologi nyamana, Pak. Ana' toron dâ' rèng towa. Kaulâ lako acarèta neng pangajiân imtihanan. Bâdâ na'-kana' ngèco' pao, paona tatangghâ. Teppa' ngèco' pao, ètemmo bi' sè andi' bhungana pao. "He, Cong, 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 toron!" Mon ta' toron kabâlâ ka eppa'na ko' bâ'na. Ajâwâb na'-kana', "Kabâlâ ka eppa', eppa' bâdâ neng kettasan buru ayan." Jhung tènggiyân polè eppa'na sè ngèco' pao. Aro sè koca' tabi'at toron kowa. Sènga' la dhâddhi rèng towa. Bân malem tok-tok, kaulâ macènga nèka. Ongghuwân nèka dâri hati kaulâ. Mon terro ana'na alèm ghi, nèka ana'-ana' ghi' kènè', ghi' kènè' ghâruwa. Tolong lem-malem sampèyan nèka kosot, bun-embunna ana' kosot. Kosot. Mon bisa pas bâcaè du'a, bâdâ du'a-du'a. Du'a-du'a. Wah, nèka mon èbâca bi' kaulâ du'ana nèka, sè sèttong nèka dâri Imam Suhrawardi. "Ya 'Allamal ghuyub, fala yafutu syai'un min ilmihi wa la ya'uduhu." Nèka terros nèka, bânga' nèka. Ana'na insyaallah ghâmpang apal ka èlmo. Bhâkal apal ka èlmo. Iyâ, mon ta' èbâcaè, apal ghi' kèng apal ka otang. Èttong, nèka Imam Suhrawardi. Dhâbuna Imam Suhrawardi, nèka kaulâ ollè ijazah, dhâbuna, sapa bhâi makè bânnè ka ana', èamallaghi dhibi', bân malem 1000, èamallaghi, "Ya 'Allamal ghuyub, fala yafutu syai'un min ilmihi wa la ya'uduhu," 1000, maka orang itu mendapatkan dua, èlmona èbukka' bi' Allah kalabân carana Allah, nomor dua, bi' Allah langsung èpatakwa, èpajhâlân takwa. Allah èjâgâ bi' Allah. "Ya 'Allamal ghuyub, fala yafutu syai'un min ilmihi wa la ya'uduhu." Tong, nomor dua, du'a dâri Imam Jalaluddin As-Suyuti. Imam Jalaluddin As-Suyuti adhâbu, "Sapa-sapa orèng sè maca du'a rèya tello kalè marèna sobbhu, marè abhâjâng sobbhu, bâca tello kalè," dhâbuna beliau, maka orèng jârèya pastè bi' Allah, sèttong, èlmona èpamapan. Nomor dua, ta' kèra pernah kakorangan rejhekkè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rejhekkèna bâdâ terros. Ta' lemposang. Tello kalè, marè sobbhu. Terro onèng sampèyan? Siapa ta' kaduwâ sè ngoyanggi burung, yâ. Apa pra kaduwâ? Yè, rèken èlmo dâ-modâ bi' sampèyan. Ten, terro onèng sampèyan? 20, wa sisa ghi' ta' nyaot ghi'. Ten, mon ghi' ta' kompak, kaulâ ta' bherri'â sè nomor dua nèka. Oh, larang nèka jhâ' kal-pokal. Sampèyan nyaman mangkèn ta' ambu nyatet. Cokop mellè videona nèka dhiggi'ân pon bherres kowa. Arèya èlmona rèng satèya bâk malesan. Mon rèng kona, jhâmanna kona, jhâmanna imam-imam, Imam Syafi'i, Imam Ghazali, mon bâdâ pangajiân, ngèbâ kètab kabbhi, ngèbâ anu. Mon kèng ngèbâ HP, pas èrekam, ngene kan? Èrekam. Pon, kita lanjut ghâllu. Sè nomor 2, mo-temmo dhiggi'. Mo-temmo dhiggi'. Mbah, jhâ' yang ta' kompak sampèyan. Mo-temmo dhiggi'. Mbah, nang-tennang. Torèkè, jân. Sampèyan nèka jhâ' ta' marènta ka penceramah. Arèya jhâman now kowa. Mon jhâman kona, ta' bângal, ten. La kasokanè kowa. Mon rèng mangkèn namanya torènaghi. Kadhâng teppa' molè toro'. Napa ongghuwân ghuru kè kowa? Marè ta' èberri' ghi'. Dèwè apolè torènaghi kowa, jân. Waduh, lella, helap rèng samangkèn nèka. Pon. Kita lanjut lagi. Nah, coba Anda lihat itu. Semua sè can ghellâ', keluargana orèng-orèng sè saè adalah terlahir dari orèng towa sè jhughân saè. Mangkana, Jong, dhing-ngèdhing, Nuri samangkèn ngandung. Mon ngandung, Na', tolong sè binè' rèya tabu'un kosot, Cong. Bâcaèn sè ghellâ', jhâ' tegghu' jhâ' ka sè binè', ya, bâcaèn kosot tabu'na sambi du'aaghin. Yâ, mon ngosot jhâ' bâ ka bâbâ, Cong, ambu bân adu'a bân. Nah, kosot. Lho, penting. Ongghuwân, mangkana bâdâ pèlèt petteng otabâ pèlèt kandung ghuru, èbâcaèn ayat. Itu salah satunya adalah li ayyakunal janin, sopajâ janin sè bâdâ nèka menjadi orang yang dekat dengan Al-Quran. Al-Insan Al-Qur'ani namanya. Duh, oh, nèka lanjhâng polè carètana nèka, manjhâta nèka. Ajhâgâ kacong, Faik bân Bing Nuri. Saya mau cerita satu lagi. Arèya carana marè ana'na bhâghus. Bâdâ orèng alim nyamana Syekh Badi'uz Zaman Said Nursi. Ini saya paling seneng ka orèng ini. Kaulâ ngajhi kètab beliau nèka, ngajhi kaulâ ta' èn-maènan. Bân kaulâ napa', pon pa' kalè kaulâ ka Turki. Nèka orèng Turki, Pak. Aduh, bagus. Kètabnya bagus. Sampèyan mon kadhung toju', Pak, ngartè. Masyaallah, ta' kèra ambu ngajhi, ten. Nah, beliau nèka alim, èlmo ladunni. Ibu'un ètanya'aghin. Bâdâ orèng atanya ka ibu'un, "Bu, napa rahasiana ma' pottrana ajunan Badi'uz Zaman nèka ma' pas dhâddhi orèng sè alim ollè èlmo ladunni?" Jâwâbbhâ, nomer sèttong jâwâbânna, "Kaulâ bân lakè ta' bu-ambu sè ètètèpaghin ka Allah ana', sè èso'onnaghin ka Allah ana', polana ana' ka dân kaulâ nèka rejhekkè, tamaso' rejhekkè sè palèng rajâ." Kaulâ bân ajunan sè adu'a, dimma sè adu'aaghin ana'? Cè' sè bânnya' adu'aaghin, "Ya Allah, nyo'ona rejhekkè sè bânnya', Ghustè. Nyo'ona pèssè sè anu, Ghustè. Ya Allah, pèssè sè cekka' nèng anu padâna kalowara, Ghustè." Sè èdu'aaghin ghânèka, dan kita ndak mendoakan anak. Tung. Dua. Dua sè nomer dua. Ah, bânnè dua sè nomer dua. Sè nomer dua dhâbuna, "Bân ana' kaulâ molaè dâlem kandungan sampè' samangkèn ta' parna maso' ka tabu'un ana' kaulâ kecuali bhârâng sè jelas halal." Bhârâng sè jelas halal. Bu, ongghuwân? Èngghi. Kaulâ jhâ' ta' jâgâ. Bân, can ibuna, kaulâ mon nyoso'na ana' kaulâ, kaulâ ngala' wudu, kaulâ ta' parna nyosowèn kecuali kaulâ andi' wudu. Bâdâ è kanto? Ana' nangès, "Iyâ, iyâ, lu ngala' wudu loncong," èko bâdâ? Dimma sè ngoca' bânnya'? Jhâ' rèng tèdung ngadhep ka sè lakè', ana'na, "Iyâ, iyâ, sakejjhâ', Na', marèna wèrè bâ'na," èko. Di-budina, Pa'? Bân, manabi kaulâ pon ta' nyosowèn, ana' kaulâ èberri' susu kambing, susu kambingnya, susu kambing dâri embi'na dhibi', sè èyowan nèng sabâna dhibi', sè èperras dhibi', èdulungaghi dhibi'. Bâdâ? Nèka kaulâ mon acarèta pola nèka, acarèta susu embi'. Susunya kambing lebih bagus ketimbang susu sapi. Mokka' polè, Susu sapi yang sekarang dijual itu, sè èjuwâl neng toko susu sapè kassa', kassa' sapèna sapè suntikan. Karena sapè suntikan, maka itu namanya hormonnya berubah sehingga tidak bagus untuk manusia. Sapè sè bhâghus, sapè sè ngakan rebbhâ. Mangkana sapè Madhurâ coba bhândhing bân sapè Jhâbâ, rassana laèn. Anapa? Sè Madhurâ ngakan rebbhâ, sè kassa' ngakan sè bânnè rebbhâ. Makin larang, Pak. Jadi sekarang itu orang Amerika dan Australia nèka nyarè, namanya itu, sapi sè ngakan rebbhâ. Mangkana kaulâ makè bâdâ è Sorbhâjâ, mangkèn kaulâ mellè sapè pa'-empa', ajhângnga kurban, mellè neng Madhurâ kaulâ. Mellè Madhurâ. Èomomaghin bi' kaulâ, "Ini sapi, sapi Madura. Lebih manis, lebih nyaman," nyan kaulâ. Bâdâ sè jhuwâlâ sapè? Bâ, mon bâdâ torè belliyâ kaulâ. Pokok pateppa' kana'. Oh, pateppa'. Torè, poro bân-surban ta' ponapa? Mon jhâ' nyaman torè. Sapè ghânèka. Saya butuh, insyaallah saya butuh semuanya tujuh. Tujuh sapi. Pètto' sapè kaulâ bhuto. Ajhâng kurban Sorbhâjâ. Dhâddhi embi' bhâghus, embi' bhâghus. Dhâghing embi' bhâghus. Darah tinggi, kè. Pokok jhâ' kakan bân nasè', ta' kèra darah tinggi. Mon kakan bân nasè', darah tinggi. Serius kaulâ. Ndak apa-apa itu kalau nggak dengan nasi. Nah, nasè' ini kase, mon sampèyan bhâjjhreng alako. Mon orèng ta' bhâjjhreng alako, jhâ' nya'-bânnya' nasè'. Kaulâ nèka mangkèn ta' ngakan nasè' ampon 2 bulân satengnga. Mangkana mangkèn koros, ghellâ' kaulâ ngecek gula darah, alhamdulillah diabetes kaulâ normal, tanpa obat. Normal mangkèn ghellâ' ècek bi' kaulâ, gula darah dân kaulâ ghellâ' 85 gula puasa. Marèna ngakan biyasana 120. Dhâddhi sè sakè' kencing manis, korangin gula, korangin karbohidrat. Lha serius, dhâghing, kakan. Embi', kakan. Tako' darah tinggi, kè. Pokok messa'an teppa'. Messa' bân obi, kè. Karowa dhâghing embi', messa' bân obi, bherri' daun salam, bherri' daun salam. Dhing la messa' dhâggi', obina kakan. Enten, Pak, ghâjâ nèka, Pak. Enten serius. Pokok jhâ' nasè', ndak apa-apa. Marè nyoba kaulâ, pon. Marè nyoba. Nah, karena karbonya dia kosong, nol, padâ bân ajâm, ajâm nol, mon tellor karbohidratnya satu, sèttong tellor sèttong. Kaulâ ajâm ghi' ngakan, kaulâ tellor ghi' ngakan. Nah, lainnya sudah berai kaulâ. Udah berai. Jadi, Pak Subaidi, dhâggi' kaulâ ta' kèra ngakan nasè'. Jhâ' tacengnga', ma' ta' endâ' katang messa'an, bânnè. Nasè' berai. Nah, mangkèn jhâjhân-jhâjhân ghuringan kaulâ berai. Jhâjhân ghuringan berai kaulâ. Messa' sè messa', messa' berai. Mangkana kaulâ ngèbâ dhibi' kassa'. Kaulâ ngèbâ brokoli, bân ngèbâ, anu, namanya kembang kol. Bân, anu, ngèbâ dhibi' kaulâ. Dhâddhi kaulâ mon acarama mangkèn, ngèbâ dhibi'. Palèng mon bâdâ tellor, ngakan tellor kaulâ. Ta' ponapa. Malè sehat. Bismillah. Nga' nèka, jhâ'. Masyaallah. Nèkè acarèta. Bo bânnya' carèta nèka. Ghu lagghu' acarèta pokokna. Nah, hadirin, abâli polè. Kesimpulanna, ayo kita meniru para nabi, para rasul, nèro para alim ulama, jadikan keluarga kita keluarga sè neggu' ongghu ka syari'atta Allah, ka risalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ sè kaduwâ, Kacong Faik bân Nuri, bân malar moghâ sadhâjâ sè hadir, sadhâjâna èpadhâddhiyâ orèng-orèng sè èkasokanè Allah, ngaollè ridhâna Allah bân maso' sowarghâna Allah. Amin. Allahumma amin. Saka'dinto, dhâddhi bhâdhân kaulâ ngèrèng adu'a areng-sareng. Al-Fatihah.